Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 6 ciq kèní 12 ciq dùng taq kèní íe. Nv̀rni dvgá tiqni taq ang nø júrøt chø̀m svng gòng nø shvngøtò we. Weyv́ng nø ang wur vbvngpa dvciq nø shì we vsvng tiq gǿ v̄le. Dvrá svràrì nvng Parisirì nø ang svng cèlv́m mvtú lúnlv́m dvpvt nv̀rni taq Yesuí zàrì dvbv̀n daqò ma wa nø ang svng dvjà mòe. Iwe angmaqí dvdv̀mò rì svng Yesuí sháò rvt nø wur tiqpa dvciq pè svng angí èbúng nø vzv̀ng kaq èrip long v̄lòe. Wekvt wepè búng nø rip lúngì. Yesuí rá angmaq svng, namaq svng ngàí tiqkà røtvt nìni, nv̀rni taq nø bv̀nlì shvlá walv́m mvíni, bv̀nlì mvgv́m walv́m, gø̀nshaq shvlutlv́m mvíni, gø̀nshaq shvmv́nglv́m, kapv̀n walv́m dvráe ma, a lòe. Angmaq shvngbe svng gùrhùmhùm yv̀ngò dv́ngí, angí wepè svng nà wur èzúshì long a lòe. Wekvt wepè wur zúshì lúngì chv̀ng vrúng bàná mì. Iwe angmaq nø shvmná hupnøtí zø̀ngá mì nø Yesu svng kadø walv́m vrāshìe. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngú nø shø̀n mvyøng we taq Parisirì nvng Sadukirì nø Kristu svng shvmv́nglv́m rvt ang mèpv̀ng cà nò nø ciplá dvzaqshìe. Kristuí nv̀rni taq wur vbvngpa dvciq nø shì we vsvng tiq gǿ svng dvbà nòe. Wervt nv̀rni taq bv̀nlì wá mvdaq dvrá lòng svng nàléò we wa cipláòe. Shvlá lòng wálv́m rvt ang rvtø̀ ang shvrà nvng ang mvtúrì zǿm dvng we svng Kristuí dvtà nòe. Wervt shvlá lòng wálv́m rvt ang rvtø̀ nvng ang shvrà màyv́ngshaq nøt shvlá nøtí wáā ràe. Shvngbeí gvray mòngsøl lung leq lunnøng.